Thuthang ṭha a rak ngaitu nan zaten Falam RVA hminin cibai ka lo buk. Tuihni cu June thla thar ni 1nak ni a si ih, a tuih thla sungah hin riahsiatnak a lo phurhsaktu thla si loin na lungawinak lo phurhsaktu thla si hram sehla, Pathian ih zaangfahnak cu nan parah rung thlengin tlaksiatnak le aihramnak sung ihsin hlawhtlinnak le lungawi hnangamdaihnak thawn lo hruai cio hram seh tiin thlaza ka lo camsak. RVA Falam Service. Tuihni ih Ca Thianghlim kan siar dingmi hi Marka bung 12 cang 1 ihsin cang 12 sungta a si ding ih, Bawi Jesuh in Sabbath hmuan hnaṭuantu pawl tahṭhimnak thu pawl an si ih, a thulu ahcun a covo in dil sal ding timi a si ding. Bawipa Jesuh hi a thil ti theizia le a thusimmi le a ṭongkam ah hmual a neihzia an hmuh tikah a zumtu tampi an rak um lai ah Daanthiam pawl le puithiam upa pawl cun an mit a kem ih an rak hua zet. Biakinn sung tiang rori an luhcilh ih hitiin thu an ra sut. Hi thuneihnak hi zo in so a lo pek? an ti. Cutikah Bawipa Jesuh in a phi tla a pe lo ih hitiin anmah lehlam a rak sut hai ve. I sim hnik uh. Johan in baptisma pek theinak thu a neihmi hi zo hnenin so a ngah? a rak ti hai tikah an phi ngam lo. Cumi hnuah Sabbath hmuan tahṭhimnak thu hi a rak sim hai. Himi tahṭhimnak hi Pa Pathian le Fapa Jesuh le profet pawl anmah Israel pawl karlak ih thu a rak simmi a si ih, hitiin tahṭhimnak a rak sim. Hlanlai ah mi pakhat in Sabbath hmuan a tuah ih a ti. Sabbath hmuan a tuah a timi hi Sabbath hmuan tuahtu cu amah Bawipa Pa Pathian kha a rak si ih, cuihsin hawi in a kulh a ti. Hawi in a kulh a timi cu Israel pawl cu Pathian ih miphun thianghlim an si vekin miphun dang thawn cokrawi aw hniaihniai lo le miphun dang thawn um tlang lo ih, cuihsin Pathian dangdang khal be loin khuazing dangdang miphun dang pawl an biakmi pawl be loin anmahte ih thianghlimte ih um dingah tiin Pathian ih hrilmi an si ih, cuihsin cuih Pathian ih hmunkhatte ih anmahte ih a thianghlimte ih anmah ih a umpinak ah khami kha hawi in a kulh a timi a rak sim duhsannak tla a rak si thei. Cuihsin cumi hawi a kulh a ti hnuah parthlam a sak a ti. Parthlam a sak timi hi ritkilnak a ti ih, himi ritkilnak a timi ah hin an miphun zuva lo dingin le zin peng zawh lo dingin an nuncan an ziaza khal kilkhawi in, cuihsin an nun thianghlim zet le khuavang dangdang be lo ih amah Pathian lawng rian ding le be ding kilkhawi aw dingah himi hi an thlun dingmi ah Pathian in thukham 10 a pekmi kha ritkilnak parthlam a rak timi tla a si thei. Cuihsin Sabbath hmuan neitu pa cun thlawhhlawh a duhmi pawl hnenah a rak pe ta ih amah cu khual a tlawng a ti. Cuih Sabbath hmuan thlawhhlawhtu pawl a timi hi anmah Judah miphun pawl sung ihsin puithiam upa pawl le Daanthiam saya pawl siseh, Farasi mi pawl kha a rak sim duhsanmi a rak si ih, cucu Pathian in Daanthiam pawl, Farasi pawl, puithiam pawl ih an hnaṭuan daan a zoh tikah a rah a ṭha lo ih a par khal a mawi lo tikah Bawipa ih hrangah ei tlak an suahpi lo. Zin peng ah an zawh thluh. Cutikah Pathian cu a riah a sia ih an parah a lung a awi lo. Cutikah Pathian in an hnaṭuanmi pawl cek dingah le zirhtu dingah le profet pawl a rak thlah tikah, cutikah cuih profet a rak thlahmi cu an kai ih an thawi, an vel in nasa zetin an rak hrem e, a ti. Cutin a dang a thlah lala tik khalah a hmaisa vek thotho in an rak tuah thotho ih, cuih sin a netabik ahcun ka fapa hi cu an hmasawng rori ding, a ti ih netabik ah a fapa a rak thlah sal. Asinain a fapa khal cu an that ih a ruak cu hmuan lengah an hlon e, a ti. Cuti a si ih ruangah hmuan neitu pa in cu pawl cu ziangtin so a tuah ding, tiin Jesuh in a sut hai ih, hmuan neitu pa in a hlawhfa pawl cu a that ṭheh ding ih midang kut ah ṭhate ih a hlawhman a petu ding kut sungah a hmuan cu a pe ding. Ca Thianghlim sungah innsaktu pawl in santlai lo ti ih an hnonmi lungto cu a ṭhahnem bikmi lungto ah a cang. Cucu Bawipa ih tuahmi a si ih ziangtlukin so zoh a mawi, a ti tikah Judah mi pawl cun hi tahṭhimnak a rak simmi hi kanmah in rak tihsanmi a si tiin an theih awk ruangah Jesuh kha kaih an duh zet nain mipi le an tam fawn ruangah mipi an ṭih ih ruangah Jesuh cu an fehsan. Bawipa Pathian ih hmuan a simi hi leitlun ah kan nun ve le kan dam ve hi a lak ih hmangral dingah le kanmah ih duhnak paoh ih hmangliam men dingah Pathian in nunnak le caan ṭha in pekmi a si lo ih kan nunnak le kan caan ṭha hi amah ih hrang ih hmangkir sal dingin le a hmuan ṭhate ih kilkhawitu dingah le a hmuan sungih sabit pawl rah ṭha ṭha suah thei dingin ṭuantu dingah Pathian ih ṭuanvo pekmi kan rak si. Curuangah a cuih caan sunglawi in pekmi sung ihsin a man in rak dil lai ding. Cucu amah Bawipa Jesuh ih a rak simmi a si. Marka bung 12 cang 2nak ah hitiin a rak sim: Sabit rah lawh a cut tikah a covo la dingin a sal pakhat a thlah, a ti. A covo in dil sal ding ih cuih tikcu caan ah kannih teh a covo kimte ih pe theitu dinhmun ah kan ding ve ding maw, asilole a thlahmi pawl thawitu le veltu Farasi pawl vek ih dinhmun sawn ah maw kan um ding? Judah mi pawl cun a thlahmi pawl, a profet pawl an kai ih an thawi, an vel ih an that. Cuti ih an um ruangah Pathian thinhengtertu miphun ah an rak cang. Kannih san ahcun profet a thlahmi pawl cu kawhhran sungah hnaṭuantu dingah amah in hriak thih ih a hrilmi kawhhran hruaitu pawl hi an rak si. A cuih Bawipa ih thlahmi kan pastor pawl, kan siangbawi pawl ih thu in rak simmi thlun duh lo le lung duh loin kan ṭongkam in si maw kan rak dodal ih an thu nung thei lo dingin, thu in simmi thi dingin kan rak dodal, kan relsiat ih a camriamtu kan si ahcun, cuih covo pe duh loin profet pawl le a fapa tiang a thattu Judah mi pawl dinhmun ah kan rak tang hrih lai tinak a si. Thuthang ṭha kan phuanmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.